Кырдьаҕаһы хаахха илдьэ сылдьан сүбэлэт дииллэринии бүгүн биһиги Эдьигээн улууһун ытык кырдьаҕаһа Евдокия Ивановна Константиноваҕа ыалдьыттыыбыт. Кини балык астааһынын араас ньымаларын уонна көмүс хатырыктааҕын эмтэнии туһунан кэпсиэҕэ. Күндэлэйэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Евдокия Ивановна, онтон эһиги былыр-былыргыттан балыгы аһыыр сиир эрэ буолбакка, өссө кининэн эмтэнэр буолуохтааххыт. Эмтэнэн дьэ, ол буоллаҕына били этэ этэр дьэ туохпут, аргыспыт туохпут тумууга эмтээх, сөтөлгө эмтээх, тыынар уоргаҥҥа, ону буоллаҕына туохтууллар, сииллэр. Аргыһы киллэрэн күөстээн иэтилэр, миинин иһэллэр, этиттэн иһиллэр, үс хонугунан туран баран хаалаллара. Дьону тугуттан оннугун эһиги бэйэҕит быһаарыҥ. Бэйэтэ үчүгэй сиэтэххинэ, үөрэннэххинэ буруот да үчүгэй куруук иһиир диэххин баҕараҕына. Иннэ дииллэр. Маҥнай иир киһи буолла сииргэнэр. Ытын абааһы көрөр, дьүһүнүн абааһы көрөр. Ити этэр сымаҕатын эмиэ. Маҥнай адьас абааһы көрөллөр. Оо, манна сымаҕыспыт сыт оһуобай бу. Хас табалааххын эмиэ кэлэр. Билигин дьэ балыктарга киирэбин. Сордоҥ буоллаҕына дьэ бастакы туга туох аһаабат, сэниэтэ суох буолбут ыарытыйар киһиэхэ хордоҥу күөстүүллэр. Күөстээн барааннар күн аайы миинин иһэрдэллэр. Сибиэһэй миини. Аны буолла ону күөстүүллэригэр тугун хатырыктаабаттар, хатырыктыын буһараҕын, салынныын буһараҕын ол хордоҥҥун. Ууттан ыллыҥ арааты иһин бырахтыҥ тугун бырахтыҥ даҕаны палкыннараллар. Ньачааккардар мин буолан тахсар. Ону иһэрдэннэр сэниэ киллэрэллэр били ыарыһахха. Уот ону көрөөччүбүн даҕаны билэбин даҕаны. Саһарардаабыт киһиэхэ сыыннаах сордоҥунан эмтииллэр. Желтуханы ону дьэ кэпсиим эптиэм. Мин буоллаҕына Афанасьева Мария Степановна диэн саҥастаах этим. Эмискэ ыалдьан хаалар. Маайдыгааҥҥа хаста да киллэрэллэр, аккаастаан ыыталлар Баахынайга ким эмтиэҕэ, ким да эмтээбэт эмиэ. Биэссэр эрэ бу. Ыксаан буоллаҕына кыра оҕотун кыбыммытынан иккитигэр барбыт уолун кыбынан баран аҕалара Эгиэнтэй убайым дьонноругар тахсар Ыалаах Күөлгэ. Ыалаах Күөлгэ мин дьонум бааллар уонна бэйэтин дьоно бааллар оҕонньордоох эмээхсин. Ону буоллаҕа кини саныыр дьэ бу дьонум баарына быһыннын диэн уонна оҕобун хайдах көрүөхпүнүй диэн оҕолорун оҕотун көрдөрөөрү дьол таһаарар. Ону буолла мин ийэм ийэм билэр. Тугун оһордоҥунан эмтииллэр эбит диэн истэр этэ уруккуттан билэр буо. Ол гынан баран ону хэрэнэн куттанан эппэххэ сылдьыбыт. Мало ли что билигин бу дьиэ туох үөрэх туох кэмигэр ону бачакайдаан киһини өлөрбүттэр диэхтэрэ диэн. Дьэ тыаҕа таһааран баран дьэ бэйэлэрэ бодьулууллар. Дьахтарбыт адьас өйө суох сап-саһархай. Илиитин атаан кыайан айаҕа хатан хаалар. Дьэ аны иһин биир быстаар быстара иһин биир хайдах да өлөр онон боруобалыахха диэннэр күөлгэ киирэннэр илим адьас кырыытыгар илим үппүттэр ордон киһини хабыалыыр дьэр элбэҕи атаххар хапыкыар ыстанар онтон таһаараннар биир ордоҥҥо кыраны таһаарар эгиэнтэн таһааран буоллаҕына дьэ Маарый маннык ытар Билбэт ону кини уже өйө үтэҕэ ону буоллаҕына ийэм дьэ үөрэтэр ити аан диэки тур диэн уонна буолла аргыый оҕус хаманнык биэрэр дуу уунар дуу курдук үрдүгэр быраҕаар ордоҥу диэн уорганын арыйаллар урбаахытын туохтууллар эт-сиин суох барыта сап-саһаркай тирии курдук көстөр буо дьо эгиэнтэй туох бу хорсун баҕайы уол Ылар даҕаны маннык хаманнык улаханнык буолбатах. Хаманнык дьэ хайдах эрэ оннук то подает, то бросает диэх курдук. Дьэ бу ол бу үрүөх айдыа диэн ийэм оннук аа-дьуо туохтата сатаабыт. Гыммыттарыгар буоллаҕына били хордоҥ манна көрөн маннык мөҥсөр уонна көрөн турдахтаха маннык саһаран хаалар олордохторуна. Ордоҥ. Ону буолла хордоҥ ылаллар онтон Мария өйдөнөн кэлэр. Өйдөнөн баран буоллаҕына уоһугар уу манна таҥаһынан уу илитэллэр. Маннык-маннык уже көрүүлэнэн. Бу балаакка аһытарын дьонноро баалларын дьэ өйдөөн көрөр. Дьону уорганынан хабан ытыаран кээһэллэр. Бу дьахтар утуйан хаалар. Онтон дьэ үтүөрэн кэлэр дуо? Ол сордоҥу буоллаҕына туга диэн туох ол эмтэммит киһи хаһан даҕаны ол хордоҥу иһиэ уохтаах. Он хордоҥ бииһин уун барытын хордоҥу. Инньэ ол эмтэммит сордоҥун буоллаҕына тиит төрдүгэр ыраах ыт ииктээбэт, таахтаабат иригэр илдьэннэр көмөн кээһэллэр. Оннук Биэрата дуу, чэ тугу оннук буо. Оннук гыналлар. Арай бу өлө тахсыбыт дьахталлара Маарый буоллаҕына ити туохха күһүн тахсыбыттар атырдьах ыйыгар атырдьах ыйын бүтүүтэ балаҕан ыйын балаҕан ыйын ортотун диэки тахсыбыттар онтон кыһын тохсунньуга буокка тарчы уойан баран бөһүөлэккэ киирэр Маары соҕуйан өлө ыһаллар эгиэнтэй эмээхсин хайда хайда хатта кэллэ диэннэр о буруоста дэлби аһаталлар аһыыр эмтэнэр онтон буоллаҕына ити 30 хас сыллаах 30 хаһар аһаастаах этэ отутун эрэ ааспыт дьахтар аҕа уонун тахсыар диэри биирдэ да ыалдьыбакка өлбүтэ атынынан ыалдьан саһарардаабатаҕа да ханьаабатаҕа даҕаны өп ол тугун иккиһин уонна ол хордоҥу хаһан да иһэбэтэҕэ куруук ону хордоҥтон тэйиччи Оччоҕо сылдьар биирдэ эрэ эмтэниэн сөптөөх диэн да? биирдэ эмтэннэ биирдэ эмтэннэ биирдэ онон Эмин бүттэ дэһинэ ол соһутан Соһуттаҕына туохтуур эбит, били ыарыыта көтөр диэн ааттыыллар атын иргэ, ньыччаҕайга диэн. Оннук салгынныын майдыын сылдьар буо. Киһи бу бу тарбаҕар көрөр көрөр ыарыы диэн баар эбит. Ким Панарицый. Э? Панарицый. Панарицит диэн дуо? Панариций да. Ээ, ол ол ону Панариций. мин хордоннум ээ, панария панацит диэммин. Нууччалыытын аахпытым диэммин. Ону буоллаҕына ыраах чоҥоруйа сылдьар, ньачаа ыккардыгар. Үс хонугу быһа маннык тутан ба ыы диир хайдахтаах да эр киһи тулуйбат. Түүннэри күнүстэри ыалдьар. Уҥуоххун сиир. Э? Уҥуоххун сиир. Чоҥоруйан тахсар. Ону буоллаҕына хатыыс хараҕын ылаҥҥын Ол бу, бу, бу маннык чоҥоруйар дии ирэҥэлэммэккэ ханьаабакка онно таркыннара ууран кээһэҕин, баайаҕын уонна ыксары баайан кээһэҕин. Сараат үтүөрэр 1978 сыллаахха Николай Михайлович Винокуров райисполкомҥа үлэлии олорон прямо манна ытыы-ытыы кэллэ председатель. Оҕонньорбун көрсүбүт. Евдокия Ивановна тугун билэр дуоһуохтук кытаатыҥ эмтээн диэн. Ойоҕо терапевт. Этиһэх саатаан баран туппутунан биһиэхэ кэлбит. Ровно холодильникка хатыыс төбөтө баарата. Хатыыс төбөтүн манныгынан баайдым да баран хаалла. Онно сотору үтүөрэн үөрэн көтөн кэлбитэ. Оннугунан атын дьон эмиэ урут мин кыра эрдэхпинэ эмтииллэрин көрөр этим. Мин бэйэм эмчит буолбатахпын. Ыксал буолбутугар туттубуппар хараата ол көмөлөспүтэ. Мин итиннэ эбэм биири кус баттаҕа баар батта. Кус төбөтүн тириитэ. Оны хүлэн ылаллар эбит. Уонна эмиэ панарицыга эмиэ эриэн кээһэллэр эбит. Ол эриэн бараҥы үс хас хоннорон бараҥҥын туурар эбиккин. Өһүлэҥҥин туура да. Онно буоллаҕына ол үөһэ ити туох панарицый гиэнэ үөһэ сыыйыллан таххар эбит. Сыыйыллан да киһи баттаан курдук маҕан синньигэс тахсар. Ол хатыс хараҕын ыллаххына. Ол туох эрэ киһи гиэнэ тахсан эрдэҕэ хантан кэлэн тахсыаҕай? Ити үөһэ били кутургуйа үөстээх буолар батта ол гуда эмиэ панарицин үөстээх ол гын олох таба туттарбат инньэ гына ити биһи быраастар хайдабыт эрэ ол хайдан таҥастаа тахха таххыбатаа таххыбат ол таххыбатаа булла ити уҥуоххун киирэн дьөлө иһин бара турар уонна дьаха ыарыылаах ити тиис ыарыытын курдук ону дьаабы Оннук буоллаҕа. Уҥуоҕу сиир диэн айка ыарыы. Онтон буоллаҕына хатыыс хаанын нан эмиэ эмтэнэллэр эбит Ол буоллаҕына өлбүтүнэн буолбакка тыыннаах хатыыһынан. Тыынча мин хэбиэп председателлээн олордохпуна сэкирэтээрим оҕолоноору дьахтар бу эдэр дьахтар хаана барбыта улаханнык онтутунан наһаа улаханнык ыырдьыбыта. Ону оҕонньоро хайдах да муҥнана сатаан баран, оннук гыныах гыныыһыбын арааһа дьоннор үбэлииллэр да чыкытаат диэн. Ону буоллаҕына туохтуур бу дьахтар маннык ытар буоһаттыкка ону хатыыһы хамныы сылдьар хатыыс хатыыс уһунҥа өлбөт хатырыгын бу кутуругун быһаллар маннык быһааттаҕына манна уоллар манна. Кутуругу. Он кутуругу түөтэн аҕар. Онно быһы биһэй хаан манна каапайдаан таммалаан ол бүтүөр диэри онно ытыараллар. Онон эмти он үтүөрэн хаалбыта. Хойу да хойу хойуппа өлөөҥҥө олорон өлтөр. Эмиэ интириэһинэй. Стимулятор хаан гемопоэз хаан үөскүүрүн стимулирует. Оннуга буолуо еді. Ону хантан билэн гыммыппытын адьас даҕаны. Аны хатыс хаана барыта түһэр. Бу манна мунньуллан үөһэттэн аллара түһэр барыта. Воронка курдук. Интэриэһинэй дии. Онтон буоллаҕына туохха алыһары күөстээн барааҥҥын алыһар адьас сыата суох балык очоҕо эрэ ыалаах бэйэтэ адьас сыата суох Речной окунь. Онтутун буолла күөстээтэххинэ ол очоҕоһун сыата тахсар буотта төбөтүн сыата ыппыраас маҕан сыа тахсар ону буоллаҕына туохха көҕүс арка ыарыылаахтар төһөт куруук өтөллөх ылдьаар оннуктарга постоянно иһэрдэннэр хоҥуннараллар. Биһиги күөлгэ олордохпутуна дьоннор баран эмтэнээччилэр ити. Омега тириибит итиннэ баар буолуон эбэбит. Холобура тыҥаҕа лимфатическай узелларыгар эбэтэр альвеолларыгар маннык жир тиийбэт буоллаҕына тыҥа хатан киирэн барар. Ол ол жир баар буоллаҕына биирдэ эрэ тыҥан дьэ үчүгэйдик үлэлиир. Омегаҕа дуо? Кыл-сүөл сыата наһаа туһалаах. Уопсайынан тыҥаҕа бу күөмэйгэр, төтөл ыарыытыгар, ити саһыл сыата да буоллун, эһэ да сыата буоллун, да балык да сыата буоллун, сүрдээх наадалаах туһалаах этилэр. Былыр-былыргыттан ити омуктар биһиги Сахабыт сирин олохтоохторо итинэн эмтэнэн кэллэхтэрэ. Ди. Тымныйыга хайаан да сыаннан бурдук массаж игин Тоттоллор. Сордоҥ тиритинэн быар ыарыһахтары эмтииллэрин аахпыппыт. Ону сордоҥу өлөрөн бараннар тириитин өттүнэн маннык быарыгар уураллар. Онно ону кэлгийэн кэбиһэллэр. Оччо буоллаҕына сордоҥ эмиэ саһарар үһү. Ол саһардаҕына киһи үтүөрэн быары быар ыарыһахтар үтүөрэллэр диэн аахпытым. Ыарыытын бэйэтигэр ылынарда Оннук буоларыгар тиийэр буо. Ити холобур эн кэпсээбитин эмиэ эмиэ сордоҥ кытта эбээстэ. Хордоҥ ол хордоҥ ыстанар. Ыстанар этээччилэр тугунан Этинэн эмиэ баайаллар эбит. Туох Туох да дигин уох да? буоллаҕына. Хордоҥ этинэн да. Уох вообще этинэн. А, вообще Екі этинэн да. этинэн, екі этинэн. Обороналар буолла. А, Обороналар туох да уох буоллаҕына. То хаамай үчүгэй бу хордоҥ. Дьонун хордоҥ барытынан туһалаах. Аны буоллаҕына хатыыс дии. Хатыыс куута эмтээҕин бары билэҕит. Билэҕит буолбат да гастрикка ҥыҥа. Бу ньам төрдөн сааһыгар ыалдьыбыта икки сылы быһа. Олороллор олоро. Ол онтон хайыын дьэ кууту оргуттан иһэр. Кууп буолнай бу хатыыска олоробут. Инньэ гынан балачча иһэн ба үтүөрэн биирдэ да ыалдьыбакка 93 сааһыгар өлбүтэ. Ити улахан эмтээх хотуус кыыта уонна сиһи сис быстар диити. Сис быстыыта диэн ааттыыбыт. Радикулит туох не знаю. Оннукка иһэллэр. Оннукка эмиэ иһэллэр ити хатыыс куутун. Ити эмтээх ону эмтэнэллэр. Балык хаана диэтэ диэтим мин оҕом. Итини буоллаҕына бу хаанын ыла бу сиһин үөһүн ылаҕын. Хабаҕа диэн бу сиһин үөһэ. Оны алдьаппакка арааран ылаҕын. Эбэтэр бил гиэнин ити икки балык гиэнэрэ барар. Ол ылан барааҥҥын буоллаҕына эргитэҕин. Маннык эргиттэххинэ чап-чаҕылкай пелёнка тамаҕын тахсар буо. Онтон хаанын буоллаҕына маннык туохтааҥҥын дьэ сыата хааны тобус толору иһэ. Ону барда өлбү булкуйан булкуйан барааҥҥын били туоҥ иһигэр угаҕын. Эп ол уган барааҥҥын буоллаҕына манна бычаҕас гына угаҕын бу маннык ортотун эрэ үөһэттинэ. Онтон бу хаамай бүтүүтүгэр маһынан харахалаан кээһэҕин. Ону эбэтэр быаннан баайаҕын. Уонна дьонтуун оргуйа турар күөскэ угаҕын. Эрэнэҥҥин кыра уокка. Онтон буоллаҕына дьэ буспутун биллэххинэ тугунан билэҕин ону. Ото эбэҥки бэйэтэ чутуйуо хорошая ону ону маны булкуйбат отто биһиги буо кыратык тугун иҥнэннэн эҥин анньан көрөөччүбүн мин. Онно хаан тахсыбат, сыара тахсар буоллаҕына, ол аата буспут. Ону таһааран тэлиэркэҕэ уураҕын. Аны онтуҥ буолла биир тэлиэркэ буолар, улахан баҕайы буолар да онтуҥ. Үчүгэйдик үрүллүбүт хабах. Ол хаамай үчүгэй хаамай минньигэс, только дьону хайдах сатаан иргинэ. Ол ити ону тытта. Евдокия Ивановна, эһи диэки манна барыта хас араас балык үөскүүрүй? Ой, элбэх да. Элбэх буону хайдааҕы олоруохпун. Уонтан тахса да? Тахса. Лаппа. Отто лаппа тахсара буолуо. Ол бу күөнэҕэ күссэҕэ диэн баһаам бу алыара ньычаата. Аргыһы буоллаҕына сыма доҕоро диэтим дииди. Биирим буоллаҕына холбуйаҕа туохха оҥоһуллар холбоҕо сир үрдүгэр. Биирим буолла үөһэ араҥаска. Онно кыратык күн да тыгыан сөп. Онно туох туох да түстүн, оттон ону барытын кини уйар үрдүгэр. То ону били ол быһыабатын диэн уонна ыраастык турдун, тыалга оҕустардын диэн аргыһы оҥороллор. Ону бу кыратык маннык эргитэ түһэҕин хороҕор, хороҕор таах да турар. Онтуҥ буоллаҕына үчүгэй баҕаһыттаах дыптырылас итиннэ ити баары туоххунааҕар һымнаҕастык киирэр киһиэхэ. Туохха наһаа адьас эмтээбитинэн барар. Хөтөлү, аркаҕы, чэ туох баар ыарыыны, төбө ыарыытын, ис ыарыытын барыта онон эбэҥкилэр онон эмтэнэллэр. Оҕо аһаабат буоллун эҥин кыратык мииниттэн ылан Оччоҕуна балыккыт ас да буолар эбит, эмп да буолар эбит диэн. Оннук. Үрдүнэ хэбэрээннэ хабаллар. Туох диги? Үрдүнэн хэбэрээннэ хабаллар. Үрдүнэн тугунан кыратык хабаллар. Тугунан талаҕынан Көтөр хаахтаабатын диэн. Оннугунан. Оттон Евдокия Ивановна, эһи дойдуга билигин балык хайдаҕый, төһө баарый? Балык баар, отто баар быһыылаах. Мин сылдьыбатаҕым ырааттаҕа дии. Туох да ааттаах үчүгэй балыксыт этим. Хас сааскыттан балыктыыгын этигиний? Оо, адьас кырабыттан буо. Мин дьоннорум 14 оҕоломмуттарыттан түөрт доҕордон баран үһэ эрэ хаалта. Убайым табаһыт, балтым мунна үлэлээбитэ. Мин кэлэ-бара уоппускабар наар мин балыкта илимниибин. Мууһаннынан илимҥэ, күөлгэ тугу барытын гынар этим. Хойуккааҥҥа диэри балыктыыгын да? Хойуккааҥҥа диэри туохха 60 сааспар диэри, 70-мар диэри чэ ылдьыбытым. Оҕонньорум өлтүн кэннэ уонча сыл ылдьыбытым. Кэргэннээх киһи кэргэнин кытта сылдьар буо. Оҕонньор буоллун, эмээхсин буоллун. Бииргэ сылдьаҕын, биир забуота, биир туох, үөрүү-көтүү, эрэй-кыһалҕа. Атаах оҕотох буоллаххына, таҕайдаҕар тулаайахсыйбыт курдук буолаҕын буо. Уонна оҕолор илиилэригэр киирэн хаалаҕын. Эһи саастаахтар бу Эдьигээҥҥэ билин төһө элбэххитий? Миигин ааһар саастаах Баахынайга баар 91-дээх, 92-лээх буолуо арааһа. Уонна манна баар биир түөчэ, икки түөчэ бааллар. Биирэ эмиэ 92-лээх, биирэ эмиэ тоҕуһуоннаах буолуо. Мин төрдүстэрэ мин буолуом чэ. Онтон эһиги балыктыыргытыгар туох сиэри-туому хайаан да тутуһаҕытый? Этигитий? Сиэри-туому дуо? Туох абыычайдар киирсэллэрий, холобура эһиэхэ? Ким билэр доһор охтор күөлү ааттыбыт диэн буолар. Ону мин итинниктэри улаханнык билбэппин. Наай буоллар чаай кыыбаҕын киллэрэн кутааччыбын. Урут табаахсыт этим. Онтон кыратык бөппүрүөскэттэн ойбон айаҕар улаханнык туохтаабаппын. Тугу да кэспэппин Оттон санааҕынан кэпсэтэ сылдьар буоллаҕын дии, айылҕаҕа кытта санааҕынан кэпсэтэ Санаабынан кэпсэтэн бөҕө бу аан дойдум дьоннуга быраа манныга быраа диэн. Оҕоҕун көрүһүт диэн дьоммун харыстаа диэн баһаам бу. Евдокия Ивановна, аны туох өлбүттээхтэр балыктыыллара көҥүллэнэр да ити хахалар түрдүөн хонук инньэ балыктаабаттар бултаабаттар дии. Здравствуй, дорогой. Ну, төрдүөн хонук аһаабакка олорорго эбэҥки. Э, соны итэҕэйбэт буолуҥ. Эбэҥки туохтан да иҥнибэт. Күн аайы балыктаабытын курдук балыктыыр, астаммытын курдук астанар, хааламмытын курдук. Сүрүн аһылыга буолла Инньэ гымматаҕына кини өлөр буо. Ол өлбүтү кытта өлсөр да оччоҕуна. Онтон хахоннукуннаах айыай. Иистэммэт дииллэр уонна дьахтар иистэммэтэ этэрбэһин хайа барар буо. Мууска хайыта үктүүгүн, баан буол дьаныҥ. Ити биһиги оннугу билбэппит. Хахалар оттон биир сиргэ олороллор. Ол иһин кинилэр оннук гыныахтарын сөп буо. Ол биһиги эбэҥкилэр күөлтэн күөлгэ көһө сылдьабыт үс хонон, биэс хонон. Эн бу балыктааһыны ити ньымаларын оҕолоргор үөрэттэҕин дии сиэннэргэр. Халгыыллар дуу? Үөрэтэн буо икки сиэннэрим бары балыксыттар. Балыктыыллар. Балык бөҕөнү аҕалаллар. Бу кинилэр балыктаабыт Ааһа, бу кинилэр астара. балыктыыллар. Уваровскай диэн манна нуучча төрөөбүт эбит. Былыргы, олох түн былыргы киһи. Афанасий Яковлевич Уваровскай. Да. Ол киһи буоллаҕына кинигэлээх. Кини хаамай туох туга диэн олоҥхону Бастакынан кумааҕыга түһэрбит киһи кини. Кини, кини, кини. Саха олоҥхотун. Уонна оттон бэйэтэ сахалыы иитиллиилээх, сахалыы астаах үөрдээх эбит. Ону кинигэтин аахпытым. Онно булла суруйар. Мин хаамай сөбүлүүр аһым сыма диэн. Уонна ол онно суруйар дьэ бу билбэт дьон сиргэниэхтэрэ диэн кыбыстар курдукпун диэн. Ол гынан баран Мин түүн түһээн көрөбүн, ыманы киирбит ахтан уонна ыманы наар сиэхпин баҕарабын. Өпкөтөр, өпкөтөр. Бу манна таҥара дьиэтигэр олорбуттар этэ. Аҕатын, ийэтин кытта. Евдокия Ивановна, уонна дьэ түмүккэр дьоммутугар сэргэбитигэр баҕа санааҕын, алгыс тылгын тириэрдэн кэбиһиэҥ дуу? Чо алгыс тылым диэн отто кырдьаҕас киһи быһыытынан киһиэхэ барытыгар дьолу-соргуну баҕарабын, доруобай буоллуннар, хайа сатанарынан төрөөбүт тылларын, төрөөбүт омуктарын адьас былаах курдук тута сылдьыахтаах. Бэйэм омукпун маннык тута сылдьарбын сөбүлүүбүн. Горжусь. Уонна уонна мин туох да киэҥ туттабын уонна бэйэм сыанабылым диэн туох Саха дьоно омугуттан да туга суох, уопсайынан наһаа сайдыылаах, наһаа үчүгэй санаа, биһиги үчүгэй санаалаах дьоннорбут эбит уопсайынан. Мин 39 ылыбаайын үөрэттэҕим дии. Бары эйэргэһэн, эйэҕэс Тыкын сыһыаннаһан туох да өс-хаан суох. Оннук олоруохпун уонна дьоннорум оннук олоруохтарын баҕарабын. Мин олус интэриэһинэй кэпсэтиини биһиттибити. Евдокия Ивановна хас биирдии кэпсээбити кырдьык сэргэх, интэриэһинэй, кэрэхсэбиллээх. Саҥаны биллибит. Саҥаны биллибит. Эһи санааҕытын үллэстиҥ эрэ, экспертерым. Евдокия Ивановна, эйиэхэ улахан махтал. Сүрдээх үчүгэйдик бу балыктан киһи хайдах элбэх аһы оҥорорун, киһи хайдах доруобуйатыгар туһалаах гына астыырын уонна эмтэнэрин туһунан кэпсээбиккэр эйиэхэ дьэ барҕа махтал. Мин эйигин олох урукаттан сүгүрүйэр киһим буолаҕын, манна биири этиэхпин баҕарабын. Бу биһиги бэйэбит ити үлүгэр тыһыынчанан сылларга биһи өбүгэлэрбит бэлэмнээн хаалбыларбыт астарын-үөллэрин, таҥастарын, саптарын умнан кээһэн эрэбит сөп. Ол буоллаҕа дьиҥинэн айылҕа, таҥара, иччилэр бэйэлэрэ этэн биэрбит астара. Итинтэн ордук ас бу дойдуга киһиэхэ барар ас суох. Ол бэрэбиэркэлэммитэ. Тыһыынчанан сыллар усталара. Ол иһин буоллаҕына бу биһи биэриибит биир эмиэ үчүгэй хайысхата буоллаҕына маны бу эн курдук билэр-көрөр кэпсээннээх муударай кэпсээнньиттэр баалларыттан бу биһиги суол-иис хааллараары ол онно оннук Ол диэтэҕинэ олох диэн охсуһуу. Ол онно араас суолу барытын көрсөллөр. Ыарахаттары бу эт-хаан өттүнэн тулуйар дьон буолуохтаах. Ол иһин дьэ бу тугу бу көтүү үчүгэй баайы бу биэриини тэрийэн ирдик илдьэ сылдьара Бу уос номоҕор киириэҕэ хэпти. Уонна буоллаҕына бу телевизорга уһуллубут хайаан даҕаны суол-иис хаалар. Хаһан эрэ баҕар бүгүн буолбатах, хастан буолбатаҕына хаһан эрэ ороон таһаарыахтара. Уонна дьонно көрүөхтэ Евдокия Ивановна маннык эппит эбит диэн. Ордук. Онон эн күндү киһи буолаҕын уонна телезвезда буолаҕын. Эйиэхэ махтал. Биһи эн билэргин билбэппит. Тоннук бу. Чөл үсүөл баҕайы өйгүн тута сырыт, сүһүөҕүн үрдүө сүүрэ сырыт. Евдокия Ивановна, бу бу туох балыгы көрдөрүөххэ да көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэххэ эрэ. Туучча. Туучча уонна тугу холбообутуҥ дуо? Били быйыт киэнэ баар быһыылаах. Тоҥнуу иһэниллэр. Тоҥнуу иһэниллэр. Уолна иһиэҥ ылыҥ тоҕо иһэбэххит. Эйиэхэ ыалдьытта кэлбиппиттэн наһаа үөрдүм мин тус бэйэм наһаа кэрэхсэбиллээхтик кэпсээтин сэргэх киһибиккин, сырдык киһибиккин. Эйигин эн кэпсээҥ истэммин өссө өссө үлэлиэхпин баҕардым, өссө сахалыы аһы сырдатыахпын баҕардым. Онон эн уһун үйэлэн. Спасибо. Бу курдук доруобайдык, чэгиэнник сырыт. Элбэҕи биһиги биллибит, көрдүбүт уонна дьон-сэргэ маны туһаныахтара диэн эрэнэбит. Баҕар туһаныахтара. Ити курдук 90 саастаах Евдокия Ивановна Константинова кэпсээнинэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги хоту дойду дьонун-сэргэтин, төрүт дьарыгын, балык туһатын, астыыр ньыматын кытта билистигит. Онон биһигини кытта күн дэлэйэ биэриитин кытта өрүү чэгиэн, чэбдик, доруобай буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.